Kevangji 2027 aningkan abangke Assam Assembly kilik aningkan lo. Laso ajok keduk det arat atum abangke amethang aphan ahokpet asong japo kachiri ihindun rup ihindun rup aporsi nanglipom tanglo. Lapuson apor ahut West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Dera Arlok polling station along kedamtang Thangthang niphai 10 arni BJP along kachingbedun amei padopon. Bangso mass joining ajai mek kedengpon along don 48 APHLC ahemtun atum BJP along chepa-okdun thusi BJP aparty along ke-ongdung rat atum EM Mangal Sing Timung aphan ning pathedun thu. Dak Dera Arlok local committee pensi ke-organize dak training program. To MP election ho ladak pen 400 a-vote pen rende. Ta pini ke join ateng pulo tangte pharo isi ra 400 an a-vote ke nelitum along nang join dun kini. Lasi kevangji MLA election abang dak pen ke Atu kali dak pen anila. Itu masar. Lake CM sir si lang ta GJM ke non for the time being mane scheme abang central committee, first central state, central area government pensi bon chek la. Kat kuri, laso pini kuari kuri mo lang, nane nane along along. Lasi GJM abang ke non for the time being mane bon chek la. Ya. Laso abang details alam abang lake CM si chini ya, teni andar kali la. GJM ke CM si pala, CM along si record do, neli record do. Itu tak, ada kopi ne, kopi ne, laso abang ne. Bangso amei along akejoi pen longle patta lapen pekar-om tame keduk kelak det arat aphan ronpon. Kedamtang kilik ahut bangso PS along pen abangke BJP remdet sitame pini arni abangke ke-ongdung arat atum BJP along nangchingbedun thu tanglo. Lasi kedamtang kerem adim abangke non ephong abangke haipon pamepo pusi EM Mangal Sing Timung pen aning chethepon. Ilitum mayat tame neli chithek ponlongpo. Lasi keklem nangniji aphan pulote ilitum abangphutin seme matha parsik pen itum koso aparty along keklemdun pensi itum arong aru, itum asomar atum lo kapachai longji pen chenglok ason ason ali kapiduji pulote itum aparty aphan tame itum lang pamini. Lailo don atum, lasi BJP aparty lake party so kali lake. Along dochot ko aparty kali lake. Lake India eplang along kachari aparty atum pina BJP abangke. Lake komane Angtong Ingti ason mane J.I. Kathar atum matha bongbong si BJP aphan pavirdetji pu abangke. Iti ame pavir un-e don atum lake. Lasonsi bangso mass joining ajai mek kedengpon along aluhi aman peng pen kachetongdun Mandal Maiphu Sarsing Phangcho, chunbang Cleaningson Ronghang, abarim LAMPS Chairman Joysing Ingti lapen ari sangho atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang, KTV News.